bosib yn eich arholiad yn yr haf, bydd angen i'ch ysgrifennu taflen wybodaeth. Mae'n siŵr eich bod chi wedi defnyddio taflenni gwybodaeth, o bosib wrth ymweld â lle newydd, neu wedi darllen taflen wybodaeth ar y wal wrth aros yn y deintydd neu'r doctor. Mwyn creu taflen wybodaeth effeithiol, mae angen ystyried BICS. Beth yw bwriad y darn? Pa fath o iaith sydd angen? Pwy yw'r gynulleidfa a beth yw'r strwythur sydd angen? Dyma enghraifft o daflen wybodaeth. Edrychwch ar y daflen wybodaeth yn eich llyfryn ffurfiau. Peryglon cudd alcohol, yr effaith ar ein iechyd. Gall tamaid bach yn fwy o alcohol wneud niwed mawr i dy gorff. Bydd yfed mwy na'r canllawiau risg, is, yn rheolaidd yn golygu mwy o siawns gwneud niwed difrifol. Yr un ddiod neu ddwy fach ychwanegol yna fi nos, bron bob nos, sy'n gwneud y niwed mwyaf. Beth yw niwed difrifol? Gall alcohol wneud niwed un cyrff mewn sawl ffordd. Y broblem yw bod y ddiod yn gallu'n dal ni'n slei bach, a bydd y peryglon cudd yn dod i'r amlwg ar ôl nifer o flynyddoedd. Dydy rhan fwyaf o bobl â phroblemau iechyd sy'n gysylltiedig ag alcohol ddim yn gaeth i alcohol. Pobl ydyn nhw sydd wedi yfed mwy na'r canllawiau yn rheolaidd ers blynyddoedd. Mae yfed mwy na'r canllawiau risgis yn rheolaidd yn golygu bod mwy o siawns o ddioddef o unrhyw un o'r cyflyrau isod. Canser y geg, y gwddf, yr oesoffagos neu'r larynx, canser y fron mewn menywod, stroc, clefyd y galon neu gyrriad calon afreolaidd a all arwain at rawiad ar y galon, pwysedd gwaed uchel, clefyd yr afu neu iau, fel cirrhosis a chanser yr afu neu iau, llid y pancreas, iselder, y cof yn pallu, niwed i'r ymenydd neu ddemensia, problem ffrwythlondeb. Po fwyaf rwyt yn ei yfed, y mwyaf yw risgiau. Gall yfed llai yn nawr gwneud gwahaniaeth mawr i dy iechyd nes mlaen. Ac i rai sydd eisoes yn dioddef o gyflwr meddygol fel diabetes neu bwysedd gwaed uchel, neu'n dioddef o iselder neu orbryder, gall alcohol weithygu'r sefyllfa. Gall 2 wydraid mawr o win, neu ragor bob dydd olygu fod 2 gwaith yn fwy tebygol o gael canser y geg. Pa nodweddion sy'n eich taro wrth ddarllen y daflen wybodaeth? Gwnewch restr o bethau rydych chi'n teimlo sy'n hanfodol wrth ddarllen taflen wybodaeth. Pwyswch saib ar y tap cyn cario ymlaen. Yn gyntaf, mae teitl yn hanfodol. Teitl y darn yma yw Peryglon cudd alcohol, yr effaith ar ein iechyd. Nid oes angen i teitl bod yn hir, ond yn hytrach dylai teitl dal sylw'r darllenydd ac awgrymu rhywbeth am gynnwys y darn. Nad oes is-deitlau yn y darn yma, gellir cynnwys is-deitlau mewn taflen wybodaeth mwyn rhannu'r gwybodaeth ar y dudalen. Gall yr is-deitlau yma fod ar ffurf cwestiynau rhethregol, fel sydd i'w gweld yn y darn yma hefyd. Uwcholeuwch y cwestiwn rhethregol yn y darn. Yn ail, bwriad y darn yw i gyfleu ac i rannu gwybodaeth, felly mae'n hanfodol bod y daflen yn cynnwys gwybodaeth. Gall hwn fod ar ffurf ystadegau, ffeithiau neu dystiolaeth. Mae'n bosib bydd y darnau darllen yn y papur yn cynnwys ffeithiau sy'n addas, felly cofiwch amdanyn nhw, ond cofiwch hefyd mae angen i chi ddefnyddio eich geiriau eich hun, nid copïo yw'r dasg. Yn drydydd, mae defnyddio pwyntiau bwled neu rhestr yn syniad da wrth ysgrifennu taflen wybodaeth. Yn y darn enghreifftiol, defnyddir rhestr ar ffurf pwyntiau bwled i restru'r cyflyrau gall berson dioddef ohonynt
os ydynt yn cam ddefnyddio alcohol. Mae pwyntiau bwled yn ffordd effeithiol o gyfleu gwybodaeth yn gyflym, yn glir ac yn effeithiol. Yn bedwerydd, yn y darn yma ceir enghreifftiau o siarad yn bersonol, enghraifft, po fwyaf rwyt yn ei yfed, y mwyaf yw risgiau. Yn y darn yma, mae'r awdur yn siarad yn uniongyrchol gyda'r gynulleidfa gan ddefnyddio'r unigol ti. Po fwyaf rwyt yn ei yfed, y mwyaf yw risgiau. Ond gellir defnyddio'r lluosog wch hefyd. Enghraifft, gwnewch, cofiwch, meddyliwch. Beth sy'n bwysig yw nad ydych yn newid trwy gydol y darn. Os ydych yn cychwyn gan ddefnyddio chi, rhaid defnyddio chi trwy gydol y darn. Mae hanner y marciau yn ystyried cynnwys eich darn ysgrifennu. Felly cofiwch ddewis pethau diddorol i gynnwys yn eich gwaith a chofiwch ddatblygu eich syniadau. Mae angen eich taflen wybodaeth dal sylw'r darllenydd. Ar ôl gorffen, cofiwch wirio'ch iaith. Chwiliwch am yr arddodiad a gwnewch yn siŵr eich bod wedi treiglo'n feddal ar ei hôl. Amrywiwch ddechrau eich brawddegau a defnyddiwch eirfa gyfoethog sy'n dangos eich gallu i ysgrifennu. Eich tro chi nawr. Ysgrifennwch daflen wybodaeth am eich ardal leol. Ysgrifennwch rhwng 300 a 500 o eiriau a chofiwch nodweddion hanfodol taflen wybodaeth. Tip olaf. Mae'n werth treulio chydig o amser yn paratoi ac yn cael trefn ar eich syniadau cyn cychwyn ysgrifennu.